qo na silinda me tawa mai. Tavale, nanuma sara tiko me kau ga mai na Blue Gas. Baleta? Oso, iko se warai ni kila tiko ga. Na Blue Gas e bula balavu qai sau vinaka. E karakarawa vinaka na kena yameyame ka butu vinaka na kakana. Blue Gas, na yaca nuitaki me qaravi kina na nomudou soqo, na vakasaqai vale se vale ni cakacaka. Blue Gas, your trusted gas provider in Fiji. Na turaga na Talai sa Bale, Ratu Josefa Lalabalavu Vanayaleali Sukuna. Era sucu ni 22 ni Epereli ena yabaki 1888. Era vakayaca taumada me ko Josefa Lalabalavu vua na Tui Cakau ena gauna koya. Na vo ni yacadra, Vanayaleali Sukuna, e vakayaca ena nodra waqa vakalaca na tukadra ko Ratu Mara Kapaiwai. Era vuli e Rakiraki ni bera ni ra dewa ki Niusiladi. Eda cibi tu nikua na kawa iTaukei ena vuku ni nodra raiyawa. Da mai duavata na kena vakananumi na veika lagilagi era vakayacora me baleta na noda vanua. Tekivu ni mataka me yacova na Vakaraubuka na ika30 ni siga. Na itukutuku mai na Tabacakacaka iTaukei kei na Viti FM. Driver, station cava qo? Oqo na Viti FM. Oi, sa rauta. Ni kamica qai katina. Viti FM. E, vakabula tiko ga ni vei Naina Senito. Bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Juben Sogia, da bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Ei, Latou Omeme, cola, cola vina. Tevita Vere Yalawa, bula vinaka. Paula Renima, e, bula vinaka Paul. Vakakina vei Meme Leweni Vere Malua. Dou bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai. William Rakoura, bula vinaka. Mai Naitasiri, vakanuinui maleka tu yani. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi edaidai. Ana Keteivalu Babiau, ni bula vinaka, Ana. Na vakalevu na sema tiko mai, namaka tiko mai na noda bogi nikua, na noda aua oqo ni kena rogoci na veisere vovou, e. Bula vinaka tinai Joshua Valetini. Sa veisau sara na yaca ya. Mai Nelesoni ga qo, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Isaia Sela, bula vinaka mai Koroniqali Farm. Josh Loa, Ayers Rock Resort, Northern Territory mai Australia. Rusiate Lepaiono Raibevu, bula vinaka. Guli Gang 2.0. Ei, Filipe Korewara, bula vinaka, me qai nanumi tiko ga yani kina vei Reverend Biu Tabua Tamata, J Raduva, Kepa Buadromo, David Cavu, Cavu ga qo, Cavu qo ga Filipe, mai Hillsdale, mai Sydney. Ei, Meme Leweni, bula vinaka, bula vinaka. Hazel Gaunavou, bula vinaka. Ana Keteivalu Babiau, bula vinaka. Bula vinaka mataqali. Vakakina vei Pio Seru. Ei, bula re vuaku. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Da nanamaki tiko yani ena vuku ni kena rogoci na veisere vovou. Ena veibogi kece, dau rogovaki tiko kina na noda sere vou. Toka qori e dua na kena ilavelave. Vei kemuni na toka qo ena noda rawa ni o biuta yani kina, au rawa ni o vakilakila se o cei a bulia na sere ya. Rawa ni vakalolomataka tale vei iko Pacific Beverages, ko veitokoni tiko na bogi qo ena kena rogovaki kina na veisere vovou. Rawa ni na vakalolomataka tale vei iko e dua tale beka ga ena tribe beka. Vakilakila ga mai na yaca ni matasere toka qori. Kena italanoa, au na qai talanoataka yani vei keda. Tinai Joshua Valetini, me veinanumi ga yani vei tamai Joshua. Kia, dou bula, dou bula ie. Vakakina vei Fifita, o Sevu, o Diva, Rosi kei Kara. Bula vinaka ragone, Tavata Viti, bula vinaka. E, Bunataka, bula vinaka, mai Visise, mai Vuda, Semaema Ratila, mai Namaro Junction, mai Natadola, Carolina Adi, bula vinaka, mai Burelevu, dua tu la na beseni, vakananumi toka ga na siga ni sucu ni Carolina Adi, e. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase ni gauna qo ni bogi kei iko. Eda sa donumaka tale toka ga mai qo ena gauna eda dau rogoca kina na veisere vovou ena veibogi, da dau ena vuku ni nodra vakarautaki ira tiko mai vakavinaka. Vakabibi tiko qo o ira na dau ni vucu, e? O ira na dau ni buli sere ena noda vanua, ena vica na vula, ena gauna e tarai ira, ena vuku mada ga ni nodra vaqara rorogo vakakina, ena vuku tale ga ni nodra biuta vata na qaqa ni sere. Koya e vuqa vei keda e wali tu kina ni veitavi eso eda qarava, wali tu ni dredre eda donumaka ena veigauna, ena kena buli tu na sere me vakamarautaka tu na yaloda ena veisiga. Ia, na noda sere eda vakavinavinaka tiko, na noda sere vou ena bogi nikua, taumada eda vakavinavinaka tiko vei Pacific Beverages ena vuku ni nona veitokoni. E rawa ni bau mai bulogoci kina o keda na lewe ni vanua ena veisere vovou era dau biu mai me da mai rogoca na lewe ni vanua. E so na italanoa, e so na itukuni, e mai vatavatalogotaki kina na veitalanoa eso, ka da na rogoca tiko ena bogi nikua. Na noda sere vou ena bogi edaidai, qo na nodratou sere, se na matasere, e dua na cauravou qo ka tu sara tu mai Merika, o Soane Drotini, ena vuku ni nona buli sere tiko sa lai vica vata na sere e sa biuta tiko ena monalivaliva. Ia dua na sere qo e mai biu tiko na bogi nikua, na Rui Gauna Mosimosi. Cauravou qo, kevaka o ni na dau sarava tiko beka ena ivolamata, rau dau lagasere vata tiko kei dua tale na turaga ena mai Merika. Rau sa sega tale tiko ni taura rawa tale tiko na yaca i Tauvuya. Ia, na sere qo e baleta tiko na nona vakatulewa cala e dua na gone yalewa. Na nodrau veitalanoa kei dua na tagane, ka rau veitalanoa ena vuku ni nodrau sa veitalanoa tiko me bucibucini tiko me yacova e dua na gauna me rau na lai biuta vata se me rau na vau me dua na vuvale. Ia, ena loma ga ni nodrau veitalanoa, welewele tiko tagane, sa lai dua tale na itekiteki vou vua na gone yalewa oqo. Ena nona sa lai tekivi, sa lai vakamau, sa mani gole sara na gone yalewa oqo. Ia sa mai vakaliliaci tu na cauravou oqo ena nona vakatovolea tiko me kila se cava beka na vuna e sa lai gole kina na gone yalewa oqo. Ia, lai yacova e dua na gauna me sa lai tavu kina matanicagi, sa lutu tale na itekiteki mai vei gone yalewa, ka sa saga lesu tale mai me mai vaqara tale na cauravou vata ga koya rau a veidinadinati ka rau a dau veimositi voli ena dua na gauna, ke mai vaqaqara tale, sa seva ni sa dua tale na itekiteki tale ga e sa tekiva tiko na cauravou koya rau a veitalanoa tiko. Da rogoca mada na italanoa oqo, Rui Gauna Mosimosi, e vola na ka biuta vata na qaqa ni sere oqo, vakakina na kena vakatagi o Soane Drotini, tiko sara mai Merika, cauravou ni Nasau, mai na yanuyanu o Koro ena yatu Lomaiviti. Ia vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Rai toka vei Nuki Kadi Levu, dou bula vinaka mai Rewasa, ena koro Rewasa. Moku Kava, bula vinaka mataqali. Vakakina vei Metusela Beci mai Nabuli mai Rewa, vakakina vei Bill Batista, bula vinaka. Telo Raboila, bula vinaka tau. Namaka tale toka ga mai vei kemudou na wekaqu mai Vanua Levu, namaka tiko mai na noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Mike Naqarase, bula vinaka mai Ellington mai Rakiraki. Vakakina vei Meli Nayacalevu, dou bula vinaka. Kelevi Bogidua, bula vinaka. Albert Uluiviti mai Nuku'alofa mai Toga, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Henry Nagatalevu Suguta Elder, ni bula vinaka na sema tiko mai qori mai Saudi Arabia. E, i Litia, gauna vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Kerea ga me qai nanumi kina vei rau na veiwatini. Taukei ni Kava Shack Bar mai Savusavu, Mister and Missus Miller kei Ratu Tevita Naitege. E yadra bogi tiko ena yatu Lau. Qo ga o Naqali mai Naitasiri. Pio Seru, bula vinaka, bula lailai Akuila, bula vinaka, vakakina vei tamai Ateca Maluka, bula re, bula re. Namaka tiko mai na nomuni talanoa vei kemuni mai Vanua Levu. Dua tale italanoa mai Vanua Levu sa baci toboka tu mai qo. Woo! E, Serena, sa vakarau tiko qori me vata vei Sefulu, Rebecca, Isaac, Robert, o Paseka, Grace, mai Hillsdale, Sydney, Australia. Heather Naiovi, bula vinaka. Vakakina vei Sai Niubalavu, bula vinaka, o Rusi Vere, bula vinaka. Vakakina i Liseva Lagilevu, bula vinaka na matavuvale na Lagilevu, Tobu na Korotubu mai Ra. Vakakina Sketch Rock, bula vinaka mai Doka na i Suva. Ei, Vili Tati, Qumi Vutia, bula vinaka. Ben Reqeu, bula vinaka mai Nadi, ena kava ba ga qori. Vasu ni Bureca, bula vinaka. Qo ga Wailoa, Alivereti Mataluvu, ena ruku ni Vatu. E cola vina, cola vina. Mere Kula Va, bula vinaka. E Lasarusa Loloma, bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei kemudou na varau lai yadra ena siga levu qo. Tui Cakau, Ligavatu, Karlo, Sauvakacolo, Naqamu, Cavuturaga, kei nomudou nasi tale ga e koti tiko qori o Staff Sergeant Batai, sema tiko ga yani qori Baepu mai Papiloni, e. E, bula vinaka Wais na Rusa. Mai Melbourne, Australia, mamaca ga vei kemuni, e. Temo Soko Balavu Junior, bula vinaka, nanumi tale kina vei tavalevuni o Joeli Ratulevu e Korovou. Vei nanumi tiko ga yani vei Roni Ravula, Seniasi kei Temo e Natabua, Tinai Joshua Valetini, Sakenasa Roko Tui ni Dau is watching. Chi, chi, chi. Nani Raione, bula vinaka. Mai Saint Teresa ena Lisieux Primary School compound mai Bemana. Vakanavue Wise, bula vinaka, Ruci Vere, sema tiko ga yani Votua Road, Samabula. Vakakina vei Kasanita Biudeu, bula vinaka, bula vinaka. Vei nanumi tale tu ga yani qori Sydney Penrith, vei na vuvale nei Ilami Susu, Tevita kei Kabakaba kei Tevita Lokuya ena bogi vinaka nikua. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kacivi keda ena wase ni gauna ni bogi kei iko, ena da donumaka tale tu ga yani qo ena vuku ni kena rogo vakitiko na veisere vovou eso ena noda vanua, ena sere ena bogi edaidai, era mai biu toka kina na sere e mai biuta tiko qori na cauravou o Soane Drotini, e yaca ni sere tiko qori na Rui Gauna Mosimosi, ena vuku ni kena italanoa rogo, se na kena italanoa me baleta tiko ga na digidigi cala, ena vuku ni digidigi cala ni marama, koya mai vakavuna kina na kena mai seva na nona tatadra me lesuva tale mai kina na nona itau. Ia, vei kemuni kece na sema toka mai qori, sa toka tale ga na kena yaloyalo ni sere qori ena YouTube ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema toka mai qori ena mona livaliva, vakabibi toka ga qori vei Taiboko mai Sydney Penrith, vei na matavuvale ni Ilami Susu, Tevita Kabakaba kei Tevita Lokuya, Paula na Vuniwere, ena bogi edaidai, dou sa nanumi tale tiko ga yani kina mai Vatiaka, mai Ba, vakakina vei nanumi tale tiko ga yani qori vei Laiza. Bula vinaka Paul, ena bogi vinaka nikua, bula vinaka Setani. Tamai Ateca Maluka, bula vinaka. Me nanumi tiko yani kina vakarorogo tiko qori Delana Mudremudre mai Bualailai. Tinai Mala, bula vinaka. Nanumi tiko yani kina vei Momo Teka, o Laisenia, Laisani, o Lomani, Bale, o Salili, o Tatikina, Meme, qo ga i Labasa. Vakakina vei Vani Vari, mai Blacktown, mai Sydney, bula vinaka. Vakakina vei Sereima Ikanikoda, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu naita na sema tiko mai. Laisa, me qai nanumi tiko ga ni turaga tau Paula Nawadra, Waqa Sokolala, ena vuku ni nona dau vata tale toka ga mai kei keda ena bogi nikua. Christopher Evans, bula vinaka. Vakakina vei Melaji Banicakau, mai Karoko, mai Tunuloa. Vei kemuni kece mai Vanua Levu ni sema tale tu ga mai na bogi edaidai. Namaka tiko mai na noda italanoa lasa ena gauna ni botiboti, oya na veimama na 9 ena bogi vinaka nikua. Ni bula vinaka, tamai Meri Ravouvou, dou bula vinaka. Talatoka Qereqere Tabua, veiqaravi tiko qori mai Nadi, bula vinaka. Vakakina vei Lagilagi, Tui Viani, bula vinaka. Mai na koro Tavea, Lekutu mai Bua, Atu, bula vinaka. Tinai, Josua Valetini, Dibalewai, bula vinaka. Vakakina vei Bati, bula vinaka mai tamai Ratu. Koleta Sinimoli, bula vinaka mai na Garden Island ena bogi edaidai. Tumala Veibataki mai na Matagi Island Resort mai Taveuni. Simeli Ravalekama, dou bula vinaka, bula vinaka mai Victoria mai Australia. Bula vinaka mataqali. Vakakina vei Jekia 679. Me qai nanumi mai kina vei Den, Bale kei Tina mai Raiwasa ena bogi vinaka edaidai. Kena qo me nomuni ena bogi vinaka nikua, oya na domodratou na ilawalawa mai na Bokasi, Dreucavu ni Delai Dokidoki. Kila ni rui bibi, e? Ia, sema tiko na noda veinanumi ena bogi nikua, vei Koroi 561, bula vinaka, vakakina vei tamai Mere Mei, mai Naivucini, Naitasiri. Glau Mia Roko Tavaga, bula vinaka. Nanumi ga yani kina vei mai Wailada mai Lame. Bose Waqa Jace, bula vinaka mai Naidi, mai Savusavu. Tox, bula vinaka. Ioane Rokovesa, bula vinaka mai Savusavu. Naina Rabele, bula vinaka, bula vinaka mai Christopher Evans, bula vinaka mai Amerika. Sereima Ikanikoda, bula vinaka naita. Varanisese Lewanavanua, bula vinaka mai Nasole. Vuni Qaikula Tiko, bula vinaka mai Jau. Vakakina vei Tukai Driti Driti, bula vinaka. Tuara Niu Matasere, bula vinaka, mai Avalon Drive, Hamilton, mai Niusiladi. Veinanumi tiko ga yani na sere vou, kere vei iratou na noqu matavuvale mai na Lot 85, Vesivesi Road mai Kinoya. Tamai Julia, bula vinaka, mai Golan Heights, me nanumi tiko ga yani kina vei Junior kei Tule. Jio Tagimuri, bula vinaka. Ena Qereqere Tabua family mai Cunningham. Ace T, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu ga yani ena bogi vinaka nikua. Tamai Grace, bula vinaka. Christian Elizabeth, bula vinaka. Robs Takelo Niwai, bula vinaka. Vakakina vei Marakai Veisamasama, bula vinaka. Nanumi tale tu ga yani qori vei Tuara ni Matasere mai Hamilton, Niusiladi. Vakakina vei Christian Elizabeth. Bula vinaka Setani Kere Sere vei Seva kei Paula. Bula vinaka Seva. Vakakina vei Paula, vakalevu mai na italanoa mai Vanua Levu. A italanoa mai Vanua Levu tu qo, vei kemuni kece na wekaqu mai Vanua Levu. A italanoa mai Vanua Levu tu qo. E vuabale tale tu na noqu taga. Tinai Josua Valetini. Ei, Christian, kakua mada na hack tiko, man. Ei, Iosefo Mesake Bari ni Savu, bula vinaka mai Tokou, mai Volau. Bula vinaka Kai. Vakakina vei Beci Pisa, Navuso Agriculture, Bure Hunt. Mere Ranuku, bula vinaka mai Palm Island, Queensland. Vakakina vei Wais Kativerata. Ni bula vinaka sir. Mai New South Wales, vakakina vei Vuni Qaikula Tiko, bula vinaka. Rosena Leba Volavola, bula vinaka, bula vinaka. Alavina Tinai, bula vinaka. Nanumi mai kina vei Sani kei Vina mai Lautoka. Lina Tuiba, dou bula vinaka. Rachel Rabuli, dou bula vinaka. Ei, Rusti Ratu, bula vinaka mai Alalevu mai Ba, vakakina vei Brex Sida Matai. Ia ni ga bula vinaka tu ga yani qori ena koro o Sasa mai Macuata, nanumi tu kina o Rosi kei Seni, Sida ga ena vuvale na Korovou, e. Eni Rose, vakarorogo tale tu ga yani qo e BYSS, kerea ga me nanumi, sero ira na staff kei ira na gonevuli kece sara, ka sega ni guilecavi kina. Keirau na tiko qo ena staff room, Miss Rogo Cake kei Miss Rose Saucokocoko kei kemuni tale ga. Isa le. Vei kemuni na wekaqu mai Vanua Levu, namaka tiko mai na noqu italanoa lasa. Qo na italanoa lasa ga mai Vanua Levu ena vuku ni dua na sotasota levu ka yaco ena vuku ni qito netball. Qo sa da lade, netball, gone ni Vanua Levu, qai vasu i Bureta. Elaisa, e vasu tale tu ga i Bureta na gone qo. Tukai Dritiriti, bula vinaka. Me qai nanumi ga kina na lewe ni koro mai Nadaro, Vugalei, Tailevu. Vakakina me nanumi tale tiko ga yani qori lewe ni koro mai Namuka, Bau, Tailevu, Mosi Newton, bula vinaka. Sevanaia Tavuto, bula vinaka, na soso yaqona tiko ga qori vei Jo, Taukei, Nikil, Saten, Naita, Miti, vakabibi ga vei Nilese na nona ilesilesi mai na Dogo Macuata, e. Me nanumi tiko ga kina na caka birthday tiko qori ena Matakunea, Boto ni Toba mai Navatu, e. Sa bula vinaka. Vei kemuni kece na noqu itau, dou bula vinaka. Mai Vanua Levu, na namaki ena vuku ni botiboti ena veimama na 9. Au voleka tale tu ga yani qo, dua na italanoa ni sotasota ni netball. Qo e gone ni Vanua Levu, gone yalewa ni Vanua Levu. Ia e vasu i Bureta, e. Cava kea na noda sere vou kei Paradise Beverages. Namaka yani na botiboti ena veimama na 9 ena bogi nikua. Laisa kei Paula, qo e se